Salom man kam perpulungen kerina si ikelengi kami i japa pe kam ringan, salam sehat. Kita sangat bersyukur sebab i bas paksa enda kita masih merasakan bagaimana nikmat dan indahnya hidup sehat. Janah man kam teman-teman kami si i bas paksa enda sangana bergumul kerna sakit penakit. Ola aru ate, sebab arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda, idah me uga kedaulaten Dibata i tengah-tengah perbeben penakit. Mari dage sipesikap pusuhta kerina guna mengketi perpulungen jabu-jabunta. Rende kita muji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 80. Yesus geluh ni tendingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken me diringku, sede paksa sipatku. Mari ras kita ertoto. Ipuji ras ipermuliaken kami Kam, o Tuhan, i bas kedaulatenNdu, i tengah-tengah kerina tinepaNdu si lit. Kam Dibata si mbisa, si la terukuri kami alu perukuren manusia kerna kinimbisanNdu. Si lakoken kami e me muji ras mpermuliaken Kam. Enggo sikap kami guna ndengkehken kataNdu i bas paksa enda, ngerana Kam man kami arah kemahenNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen man banta i bas minggu enda, Minggu Kesehaten, ibuat i bas Kitab Markus 5 ayat 21 seh 34. Bagenda katana. Lawes ka Yesus ngepari dano e. Kenca seh Ia i lepar, nterem jelma engkelewati Ia. Sanga Jesus i tepi dano e denga, reh sekalak pengulu rumah pertoton, gelarna Jairus. Sanga idahna Jesus minter isembahna. Mindo ia alu meseksek nina, "Anakku si diberu sakit mekelek. Reh min Kam, tamaken tanNdu ku babona, gelah ola ia mate, tapi gelah malem min." E maka lawes Jesus ras Jairus. Nterem jelma ngikutken Ia, janah siasak-asaken ndeheri Jesus. I bas jelma si nterem e lit sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna bluding rusur. Enggo nterem dokter si nambari ia, enggo keri pe duitna, amin bage pe la lit terakapna, tapi reh kelekna lalap. Berita kerna Jesus enggo ibegina, e maka reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e, idadapna uis Jesus i pudi nari, sebab nina i bas ukurna, "Uisna lah gia kudadap, tentu malem penakitku." Kenca idadapna uis Jesus, minter igejapna dareh ndai enggo ngadi. Minter ka pe ieteh Jesus maka lit kuasa ndarat i bas ia nari. E maka itulihkenna kempak jelma si nterem janah nungkun nina, "Ise ndadap uisku?" Erjabap ajar-ajarNa, "Ma idahndu kuga teremna jelma si asak-asaken ndeheri Kam? Engkai maka isungkunndu ise si njemak uisndu?" Tapi ipepayo Jesus sekelewetna ndarami kalak si enggo ndadapsa ndai. Sebab ieteh diberu ndai kai si enggo jadi man bana, e maka mbiar janah nggirgir ia. Idahina Jesus, isembahna terus ku nahena, janah iturikenna kerina kai si enggo jadi. Nina Jesus man bana, "Malem penakitndu perbahan tek kam man bangKu. Mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken penakitndu." Bagenda me Kata Dibata si jadi palas renungenta. Perpulungen ni Tuhan, i bas Minggu Kesehaten enda, kita ibabai ku bas tema perenungen Dibata Erdolat Nandangi Mara. Adi ngerana kita kerna kesehaten, e ka berarti lit ka nge kegeluhen i bas situasi sakit. Sakit penakit, e me alami kerina kita jelma pernah ngenanamisa ntah pe ndatken penakit. Secara umum, penakit banci timbul reh erdandanken telu faktor. Si pertama, banci saja penakit e jadi man banta erdandanken genetik, faktor bawaan. Faktor genetik pe banci ipengaruhi arah pola hidup yang sama antara kita ras orang tuanta ndube. Bage pe si peduaken e me penakit banci jadi erdandanken kuman, bakteri, virus. Si peteluken, penakit banci turah erdandanken perukuren. Melala beban-beban perukuren enda berdampak ku bas kesehaten perdagingenta, kesehaten fisikta, bage pe faktor dosa enda mempengaruhi kondisi kesehatenta. Enda me siidah, e makana i bas tengah-tengah kegeluhenta labo banci kita pulah i bas sada penakit tertentu. Perpulungen ni Tuhan, aminna pe erbage-bage jenis penakit si idah kita, janah mungkin pernah engkenai kita, tapi mari siidah labo ka kerina penakit e jadi mara. Mara ningen e kesuliten si mberat. Penakit memang banci jadi mara i bas kegeluhenta, terlebih-lebih penakit si mekelek, penakit si ndekah ngedenden sekalak jelma, penakit si mesera ndarami tambarna. Bagi bas ogenta enda siidah, uga anak Jairus sakit hampir mati. Bage pe siidah sekalak diberu si enggo ndekah sakit 12 tahun ia beluding pendarahen. Enda penakit si tuhu-tuhu jadi mara. Si jadi pergumulen i bas kita ngalaken penakit e, turah penungkunen i bas pusuhta. I ja nge Dibata i bas mara penakit si sangana engkenai kita? Pergumulen enda labo hanya i bas jamanta enda, tapi nene nari. Pergumulen tentang teodisi, peran Tuhan i bas erbage-bage kiniseran mara si terjadi i bas tengah-tengah kegeluhenta. I tengah-tengah bencana kita bertanya, "Di manakah Tuhan?" Di tengah-tengah pandemi ini kita bertanya, "Di mana Tuhan? Kenapa Dia tidak bekerja dengan kuasa-Nya yang dahsyat menghilangkan semua virus-virus yang ada?" Enda pergumulen teodisi mempertanyakan keberadaan Tuhan di tengah-tengah penderitaan kita. Kita bertanya, i ja kedaulaten Dibata? Arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda siidah uga Dibata tuhu-tuhu erdaulat i bas mara penakit si lit. Siidah ndai uga Jairus tuhu-tuhu ia mindo man Tuhan gelah reh ku bas rumahna, banci namaken tanna i babo takal anakna si sakit mekelek menem mate. Janah adina siterusken bahan renungenta enda teridah uga Tuhan Jesus mpepalem anak Jairus enda ndai, teridah kedaulaten Dibata. Bage pe i bas perdalanen, ope denga seh ku bas rumah Jairus, Jesus jumpa ras sekalak diberu si enggo 12 tahun sakit bleeding pendarahen. I tengah-tengah pergumulen si dahsyat, diberu enda ndai nimai penampat i bas Tuhan nari. Enggo ia ertambar ku jah ku je, enggo melala dokter si ijumpaina, enggo ka melala senna keri, tapi la malem-malem, bahkan reh kelekna reh dekahna. Ibegina Jesus si erkuasa nandangi sakit penakit. E maka idahina i tengah-tengah kerumunen banyak orang, perempuan ini tadi menjumpai Yesus secara diam-diam. I bas ukurna nina, "Uisnalah gia kudadap, tentu malem penakitna." Lit kiniteken i bas diberu enda ndai, maka asal idadapna saja uis Jesus, kuasa kesembuhen i bas Jesus nari lit i bas ia. E maka aminna pe i bas tengah-tengah kerumunen nterem jelma, bage pe i bas tengah-tengah aturen agama Jahudi si memandang bahwa perempuan yang sedang pendarahan enda labo banci njumpai, ndeheri, apalagi ncikep sekalak guru ntahna pe rabi. Tapi si enda kerina ikesampingken diberu enda ndai alu kinitekenna, idadapna uis Jesus, janah igejapna seketika itu juga terjadi kesembuhan. Kai si ialami diberu enda ndai? Labo kebetulen. Yesus sendiri pe nggejapken maka lit kuasa ndarat i bas dirina nari, seh makana isungkunna ajar-ajarna, "Ise nde si ndadap uisku enda ndai?" Ajar-ajar menganggap hal yang terjadi itu adalah biasa erdandanken nterem jelma i je, uga pa pe lit nge enda si degesen, si tendengen. Tetapi bagi Yesus, peristiwa ini bukanlah peristiwa biasa, sebab igejapna lit kuasa ndarat i bas dirina nari. Diberu e ngakui kerina si enggo terjadi, isembahna Jesus, ipujina Jesus, janah iakuina enggo ia madan. Yesus ngataken man diberu e maka tuhu-tuhu malem penakitna, lanai ndigan pe mulihken. Jadi arah enda tuhu-tuhu teridah kedaulaten Dibata. Arah renungenta enda, senina ras turang, mungkin kita rukur i bas pusuhta. La nge erdaulat Dibata i bas sakit penakit si enggo ndekah itotoken, tapi la madan. Bahkan lit ka ngatakenca, maka ketika tidak sembuh, sudah didoakan oleh banyak hamba-hamba Tuhan. Banci ka si klaim makana hamba Tuhan si la ngasup notoken guna kesembuhen e la lit kuasa i bas ia. Enda me kerina dinamika si megati kal si jumpai kita i tengah-tengah perpulungenta. Tapi mari sinen, apakah semua sakit penyakit Yesus sembuhkan pada zamannya? Tidak. Apakah semua orang mati dibangkitkan Yesus seperti pemuda yang dari Nain? Ternyata tidak. Salah sada bagian daripada pekerjaan kerajaan Allah e me mpepalem kalak sakit. Tetapi tidak semua sakit penyakit Tuhan Yesus sembuhkan pada waktu itu. Sebab orientasi jelma si nterem kerna misi Yesus, kerna kerajaan surga bisa saja berubah. Iakap kalak makana kerehen Yesus ku bas tengah-tengah doni enda, e me guna mpepalem penakit. Itu adalah misi yang terlalu sempit. Misi kerajaan surga e me meritaken kerajaan surga secara utuh. E maka, la kabo kerina kalak sakit ipepalem Yesus, la kabo kerina kalak si enggo mate ipekeke Jesus. Enda me perlu siidah. Aminna pe i tengah-tengah pergumulen, khususna kita kalak Timur, megati denga kal kita berharap kepada kesembuhan yang terjadi karena kuasa supranatural. E makana, lit nge telu tahapen si megati itempuh sekalak jelma tupung ia sakit. telu tahapen si igelari kita 3D. Yang pertama, mengunjungi dokter. Adina la malem dokter, maka D yang kedua, mencari dukun. Dukun juga tidak baik, maka mencari D yang ketiga, e me Dibata. Atau sebalikna banci ka jadi. Yang pertama yang dicari adalah dokter, kemudian tidak baik, maka idahi Dibata. Arah pertoton, e ka pe langa madan, maka idahi ka dukun. Seh maka lit kalak mate i bas tan sekalak dukun. Enda me si idah kinata-kinata i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka arah perpulungen jabu-jabunta sekali enda, kita ibaba ku bas sada perenungen, maka i bas perbeben penakit mara si terjadi i bas geluhta, Dibata tetap erdaulat. Tetap kita megenggeng i bas pertotonta, tetap kita ersukuten man Dibata, la sidarami penampat-penampat si deban, la sipake kuasa-kuasa okultisme, kuasa-kuasa dukun. Tapi kita tetap ersukuten ras Dibata, maka teridah tuhu-tuhu kedaulaten Dibata i bas sakit penakit si sangana ialaken kita. Aminna pe langa madan, tetap kita erdalem man Dibata. I bas pertotonta pe kita iajari Dibata guna bersabar di dalam doa, bertekun terus di dalam doa. C.S. Lewis ngataken, ketekunan kita berdoa bukan mengubah Tuhan. Ketekunan kita berdoa bukan untuk mengubah keputusan Tuhan, melainkan mengubah diri kita sendiri. Arah kai si ikataken C.S. Lewis enda ndai, maka i bas perbeben penakit kita tetap ertoto man Tuhan, janah aminna pe penakit e ngerimrim denga i bas kita, kita terus berdoa. Sebab i bas kita ertoto, doa itu akan mengubahkan diri kita. Bergumul dalam doa i bas penakitta, erbahanca kita tetap sabar, megenggeng nimai penampat i bas Dibata nari. I bas kita terus ertoto i tengah-tengah perbeben penakit, banyak hal yang kita pelajari. Kita belajar bersabar, kita belajar mengerti akan orang lain, kita belajar melihat kasih orang-orang di sekitar kita, kita belajar melihat pemeliharaan Tuhan, kecukupan yang Tuhan berikan. Seh makana arah perbeben penakit si ndekah si langa malem enda i bas kita ernalem man Tuhan, Tuhan sungguh-sungguh mengubahkan diri kita. Proses penderitaan, pergumulan di dalam doa akan membentuk kita untuk terus menantikan Tuhan menyatakan diri dan kehendak-Nya, apa yang Tuhan mau atas hidup kita. E maka, arah kondisi sakit penakit si lit i bas kita, Dibata e tetap erdaulat. Perenungen si terakhir man banta, maka sakit penyakit situhuna menjadi lahan yang subur untuk pemberitaan Injil, tapi sekaligus juga adalah pintu gerbang yang sangat lebar membuka masuknya kuasa kegelapan, kuasa okultisme. Secara psikologis, orang yang sedang sakit, dia akan mencari pertolongan kepada siapa saja, ke mana pun, dengan cara apa pun. Enda kecenderungen manusia. E maka tupung sekalak jelma sakit, sangat gampang sekali dipengaruhi oleh kuasa kegelapan. Itawarken kalak, lit i jah guru si beluh, si ngasup nambari bagi penakitndu e, nterem enggo kalak ngenanamisa, nina, mis kalak ndai tek. Tapi pe, mari siidah, maka penakit juga adalah lahan yang subur untuk pekabaran Injil. Ketika seseorang sakit, dia akan mencari Tuhan. Dia akan mencari kesembuhan di hadapan Tuhan. Dia akan mengingat segala kesalahan dan dosanya, dan dia mohon pengampunen i bas Dibata nari. E maka kalak si sangana sakit pe menjadi lahan pemberitaan Berita Si Meriah. E maka uga gerejanta memberikan pendampingen man kalak si sakit, seh makana penakitna e mbabai ia reh rembakna ras Dibata, reh paguhna kinitekenna. Arah si enda kerina teridah makana Tuhan tetap erdaulat. Terpuji Tuhan i bas mara perbeben si lit i bas tengah-tengah geluhta. Mari sikataken bujur man Dibata, ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 289. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap si linggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata, penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu, Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami. KataNdu ngajari kami, i bas tengah-tengah perbeben penakit, mara si terjadi i bas geluh kami, tetap teridah kedaulaten Dibata i bas kami nari. E maka Bapa, suankenlah kataNdu e man kami kerina. Ipindo kami pe man baNdu, berekenNdu kepentaren man kami kerina warga GBKP perpulungenNdu, gelah kami pentar guna njagai kesehaten kami, pentar kami mengelola kegeluhen kami, pola hidup kami. Dikune reh penakit i bas tengah-tengah geluh kami, tetap kami ernalem man Tuhan. Tetap kami njadiken Dibata si erdaulat i bas kegeluhen kami. Itotoken kami pe kerina para medis, gelah para medis i bas menangani erbage-bage penakit, tetap iidahna dirina selaku perkakas Tuhan guna ncidahken kedaulaten Dibata. E maka, o Bapa, pasu-pasu kerina para medis si menangani, mendampingi, mereken ketetapen ukur man kerina pasien-pasien si itanganina. Bage pe i bas pemerintahen kami nari secara menyeluruh. Tuhan, tambah-tambahi kebijaksanaan i bas pemerintahen kami guna mewujudken masyarakat Indonesia yang sehat. E maka Kam, Tuhan, si mereken kepentaren ras si natang-natang pemerintah kami. Reh kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, jumpa ka kita minggu si reh.